السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Hadratal mukarramin, para kiyaè, para ustadz, ghuru ngajhi, tokoh masyarakat, pemuka aghâma, bân para seppo sè terhormat, sè cè' nyo'onna sapora, Al-Faqir ta' nyebbhut asma'èpon tong-sèttong, namong moghâ-moghâ kasadhâjâna, termaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan, mi-sami èparèngana sehat wal afiat, tor lanjhâng omor fi tha'atillahi wa rasulih. Amin. Allahumma amin. Otamaèpon sahibul hajah, Kyai Haji Fikri Mubarak, sè sa'at samangkèn abâdhâ'âghi walimatul khitan, jhughân peringatan 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum Haji Helmi. Moghâ-moghâ kasadhâjâna niyatan sahibul hajah kèngènga sambutan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Para hadirin, para onjhângan rahimakumullah. Sabellun dhân kaulâ tor-mator sakadâr sè bâdâ hubunganna bân acara è sa'at samangkèn, cè' nyo'onna sapora kaadâ' sarajâ-rajâna atas keterlambatan hadirra dhân kaulâ dâ' ka'dinto pangghunan. Kasadhâjâna di luar kesengajaan bân mandhâr rajâ'â hèkmana. Amin. Allahumma. Dhân kaulâ bân panjhennengngan lèbât nekkanè onjhânganèpon tuan roma è sa'at samangkèn, sakonè'na bâdâ duwâ' hal yang kita amalkan. Sè partama nyambhung pangèsto dâ' ka bângaseppo, sè kapèng duwâ' anampa'aghi kasih sayang dâ' ka na' poto. Aduwâ'âghi bângaseppo kalabân aduwâ'âghi na' poto nèka sesuatu yang sangat istimewa. Sabâb bângaseppo bân na' poto nèka tan-tarètan kodhu padâ èjalin kabhâghusânna bân abâ'. Èajhâri bân Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Abhâktèya bâ'na kabbhi dâ' ka rèng seppo, rèng seppona bâ'na. Maka bhâkal abhâktè kèya dâ' ka bâ'na kabbhi na' poto-na' potona bâ'na. Kalamon abâ' terro èrajhekkè ana' poto sè abhâktè, maka sala sèttong kunci utamana abâ' dhibi' cètha' padhâddhi orèng sè abhâktè dâ' ka orèng seppo, insyaallah bhâbhâlessa èparèngaghi bân Ghustè Allah. Kan mangkana mon acarèta'a hokom karma, ta' mangghi hokom karma padâ bân hokom karma sè bân Pangèran èsabâ' dâ' ka parlakowanna abâ' dâ' ka orèng seppo. Abâ' abhâktè ka orèng seppo, èparèngè na' poto sè abhâktè. Tapè wal iyadzu billah, ketika abâ' dârâka ka orèng seppo, jhâ' nyala'aghi pasèra mon èbâles bân Pangèran èparèngè na' poto sè dârâka jhughân. Mandhâr èsalamettaghina, amin, Allahumma. Abhâktè ka orèng seppo nèka tadâ' tabârân. Seburuk apapun orang tua kita, sejelek apapun perangainya, bahkan sanajjhân ta' iman sakalè ka Ghustè Allah, mon parlo sampè' mempengaruhi dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy noro' ta' iman, syirik, mempersekutukan Allah, è dhâlem aghâma tidak pernah ada lampu hijau bagi seorang anak bisa mendurhakai orang tuanya. Sajhubâ'-jhubâ'na orèng towa tadâ' carètana mantan orèng towa. Èngghi napa èngghi? Panjhennengngan odi' neng è mèngo' sampè' polowan, bahkan lèkoran taon, kaulâ yakin ta' kèra pernah mèreng kalimat sanèka. Ghânèka orèng towana bulâ lambâ'. Sanonto jhâ' nowa, sanonto bânnè pon mantan. Ma' bisa èpeccat bân bulâ. Tadâ' carètana rèng towa nèka èpeccat. Sekali orang tua, selamanya orang tua. Anapa polana? Orèng towa nèka tamaso' sala sèttong pèlèyanna Pangèran kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan. Abâ' arèngtowa'a ka pasèra, ta' pernah adaftar ka Pangèran. Bâ'-bâdâ'â lambâ' sè lahir ka dhunnya pas èberri' daftar pilihan ganda. Jika Anda ingin mempunyai orang tua, pilihlah salah satu dari nama-nama berikut. A. Ahmad, B. Buyono, C. Carnoto, misalla. Sobung Pangèran sè mèlèyaghi rèng towana kaulâ bân panjhennengngan. Sobung sè adaftar. Tadâ' orèng neng è alam azali mator ka Pangèran, "Ya Allah, nyo'on abdhina palahir dhâri rèng seppo lakè' sè anyama Pa' Ahmad bân rèng seppo binè' sè anyama Bu Hamidah. Mon pas abdhina lahir dhâri Pa' Martoyo bân èbhu anyama Bu Misnadi, abdhina nyono'a polè ka dhâlem." Sobung. Èngghi napa èngghi? Kan mangkana orèng seppo, sakalè orèng seppo, selamanya orèng seppo. Bahkan sanajjhân pas misalla ngajhâk abâ' sopajâ syirik ka Pangèran, ta' èbâghi pagghun dârâka. "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma." Kalamon bapa' bân ebhu'na bâ'na maksa dâ' ka bâ'na dengan segenap usaha dan kekuatannya, sopajâ bâ'na rèya syirik, mempersekutukan Sèngko', mempersekutukan Allah, maka dâ' remma dhâbuna Pangèran è dhâlem Al-Qur'an, "Fala tuti'huma," jhâ' atoro' ka sè kaduwâ. Dhâddhi, mon bâdâ eppa' bân ebhu ngajhâk abâ' syirik, mempersekutukan Allah, ta' ollè ètoro'. Tapè kalabân Pangèran melarang kaangghuy abâ' atoro', napa berarti pas ollè dârâka? Pagghun ta' ollè. "Wa shahibhuma fid dunya ma'rufa." Kancaè pagghun, yâ, bapa' bân ebhu'na neng è ka'emma, fid dunya, neng è dhunnya, ma'rufa, kalabân bhâghus sè saè, kalabân saè sè bhâghus. Dhâddhi pagghun abhâktè. Tapè neng è ka'emma bâtessa, neng è dhunnya. Mon pon matè, sobung pon ta' bisa. Ènyo'onnaghi sapora, ta' kèra èsapora. Èbâcaè Yasin, tadâ' ghunana. Èbâcaè tahlil, parcoma. Èbâcaè sarwa, sia-sia. Anapa polana? orèng seppo sè ta' iman, ma'ap, nèka ta' andi' bâddhâ kaangghuy nampanè pangaporana Pangèran. Makèna kaulâ bân panjhennengngan anyo'onnaghi sapora, dâlâ coplak jhilâ, Pangèran ta' kèra nyapora. Bahkan jhâ' sakènga Kanjeng Nabi sakalè dhâbuna Ghustè Allah, "In tastaghfir lahum sab'ina marratan, falan yaghfirallahu lahum." Jhâ' sakènga bâ'na Muhammad anyo'onnaghi sapora kaangghuy orèng-orèng sè ta' iman, sab'ina marratan, sampè' 70 kalè, "falan yaghfirallahu lahum," maka Allah tidak akan mengampuni mereka. Anapa? Sekali lagi, ta' andi' bâddhâ kaangghuy nampanè pangaporana Ghustè Allah. Amarghâ ghun pèra' sè aduwâ malolo iman, sè èduwâ'âghi ta' iman. Padâ bân orèng ngèrèm pesan singkat lèbât chattingan WA. Sè ngèrèm andi' pulsa data, sè èkèrèmè tadâ' pulsa datana, bârâmma? La ta' maso' wa la ta' nyono'. Mellèyaghi ghâllu pulsa data, ponapa 1 GB, ma' ghun pèra' ngèrèma pesan singkat, makèna video, foto, wuh, wut ngajuwut ngacarapat. Anapa? Jhâ' rèng bâdâ pulsa datana. La nga' nèka jhughân orèng sè ta' iman èsambhung bân bâ'-abâ'ân parcoma. Nèka tuan rumah samangkèn nyambhung dâ' ka almarhum Haji Helmi polana dalam satu frekuensi keimanan. È dâlem Al-Qur'an èajhâri, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Bân orèng-orèng sè dâteng samarèna mereka. Nèka padâ mator anyo'on aduwâ ka Pangèran, "Rabbana, Tuhan abdhina. Ighfir lana, moghâ ajunan nyapora'a kaangghuy abdhina sadhâjâ. Wa li ikhwanina, bân kaangghuy tarètan-tarètan abdhina, tarètan sè ka'emma, alladzina sabaquna bil iman, èngghi panèka orèng-orèng sè ajung dhimènè abdhina palèman kaadâ' kalabân ngèbâ molè kaimanan." Mandhâr èraksa'a iman kita. Amin, Allahumma. Wah, nèka pentingnga orèng atarètan kalabân kaimanan. Kaulâ èparlowaghi dâri Situbanda, entar ka Mingo', terro nyarèya tarètan neng è Mingo'. Sabâb orèng ketika atarètan kalabân ikatan kaimanan tan-tarètan, sanajjân sala sèttong bâdâ neng è alam barzakh, sanajjân sala sèttong ampon èbhendhem neng è kobhurân, nèka bisa èsambhung duwâ pangèstona, ènyo'onnaghi sapora ka Pangèran, dâpa' ka kobhurânna. Alhamdulillah.